Мен жол ол постоянно кемес ол. Пляжға келдік, бірақ суббота болғандықтан адамдар көп. Это тынық. Вот демалыс кезінде көп болмай. Иә. Пляжға түсіп алып, душқа түсіп. Мына жерде душ. Ұнап тұрмасаған хан, құмен ойнаватсың ба? Ал мына жақта тынық мұхиты. Тихий океан. Жақсы күн. Куаныш, Дамир, Даниял, керемет жер. Корона дель Мар деген пляж, Ньюпорт Бичтің ағасындағы қаласында орналасқан. Адам өте көп екен, бүгін сенбі болғандықтан. Келесіде жұмыс күндері келу керек екен, сол кезде адам аз болатын шығар, машина қоятын орын жоқ. Ең әдемі жерлер осы тастардың ар жағында дейсің, оған да кейін барамыз. Толқындардың дауысы керемет. Тынық мұхиты салқын. Бүгін күн ыстық болған жоқ. Шамамен 30 градустың шамасы болды. 27 градус болды ма? Ау, келатырмын. Толқын келатыр. Күшті ма? Ей, қуатпа, қуатпа, қуатпа. А, толқын әдемі келатыр. Анаға үлкен толқын келатыр. Керемет. Кита уалдын кай көрүчү. Кана. Вау. Мен колум түстүк казы. Тебе. Көрсөй. Барлык жерде артын көрсөтчү. Бас көрсөтчү. Артын колун оңдаган. Кайдан таап алдың? Мен анысын күтүп жүрүп. Сени кени. Дейм кара. Не дейм? Не дейм осы на арзай. Сен мысын? Я привод болды, семей койгон. Трап па? Сен колун түстүп атып ма, түстүмөй ма? Сен жа менде Yemin edip? Ya. Siz onu yemin edip. Korkmayısın mı Damir? Ya katta orası bırak. Haa. Damir kuruyorsun mu kraptı? Arman'da bir krabını gördün mü? Ya. Krabı koyma nereye? Dirge koyasal. Hayda okey. Krab. Kırtı. Kendi. Bana ben kıymetli miyim? Bana soğuk. Suda soğuk diye otkamız. Yürüyüp gittik. Keremet. Hal tolkun jaqa bar bir qara aq beremiz tolkun men. Osı men tağı oğa küçtü ekin. Daniel tolkunda ustap üyrenip atır, men bağana üyrenip aldım. Tolkunda kutup otırmız. Давай, давай. Опа. Tolkun келатыр, tolkun келатыр. Толқын ұстап алсай.
алдына келдіңіз. Душ қатысып жатыр. Балалар душ қатысып жатыр. Жаңа мынадақтардың бәрі болды. Ай, папа да сүгір. Данил. Данил, привет. Романның бары ойнап жүрген жоқсын, білемін солай ма, братишка? Поверните налево. Интернет-соединение восстановлено. Время прибытия